Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ar la chaîne La Routine d'une femme kabyle. Ass-agini ad nexdem ccerba. Akken teẓram, ass-agini d amezwaru n Remḍan. Donc, ad nebdu, bismillah. Dagini xedmeɣ, rriɣ qbel taɣenǧawt tamecṭuḥt la margarine, rniɣ ciṭuḥ n zzit lkuẓa, après ẓḍiɣ taṭumaṭict akked tebṣelt, smareɣ-ten akka ten-tettwalim. Après rniɣ leḥcic, ifelfel aberkan, rniɣ-as lmelḥ, rniɣ-as spécial l'épice lpuli, u rniɣ ciṭuḥ daɣenni ixellaḍen irkelli. Dagini rriɣ tabaṭaṭat complet, gezmeɣ-tt en deux. Dagini rriɣ tabesbast tamecṭiṭuḥt, gezmeɣ-tt daɣen en deux. Dagini rriɣ taxsayt n tmurt, gezmeɣ-t akkagi d amecṭuḥ. Ad ten-ǧǧeɣ ad qlun très très bien. Akka tettwalim dagini, semḥet-iyi, rriɣ-as taɣenǧawt n ṭumaṭict boîte. Tura ad ten-ǧǧeɣ irkelli ad qlun akk akkagini. Ahat ad d-tinim acimi ur zwareɣ ara aksum, acimi ur s-rriɣ ara aksum deg umezwaru, ur t-qliɣ ara, parce que aksum-agi ara s-rreɣ ass-agini d aleqqaq am lbiftek i iga, donc ur bɣiɣ ara ad yeww alamma yefsi. Bɣiɣ ad t-rreɣ alamma yeqla irkelli très très bien. I d wamek ad s-rreɣ aksum-nneɣ. Qqimet yid-neɣ u ad twalim. Ha-t-an, rriɣ-as aksum-nni, dayen, tura s-rreɣ aman u ad ten-neǧǧ alamma wwan irkelli. Ha-t-an akka ak-t-id-nniɣ, aksum-nni la d-yettban ara, parce que nniɣ-ak-t-id am lbiftek, ur yesɛi ara yakk ṛṛuḥ. Donc, tura nɛeddi ad s-nerr aman, ad ten-neǧǧ irkelli alamma wwan. Après, ad nmiksi kullec. À part, bien sûr, aksum-agi ad t-id-kkseɣ. Mi yewwa irkelli dayen, ad t-nmiksi akka ak-t-id-nniɣ. Après, mi-nni ad s-nerr ccerba deg uneggaru, vermicelle. Ha-t-an, tura rriɣ-as dagi aman, u ad tt-neǧǧ ad d-tazgag. Après, ad wwen irkelli lxeḍra-agi yakk i s-nerra s leɛqel-nsen, a tiḥdayin ad d-tettriḥi, ay acki d taẓidat, surtout mi akka s-rriɣ tameqqunt-agi tamecṭuḥt n leḥcic. Qqimet yid-neɣ, u ad d-nuɣal. Ha-t-an, akka tettwalim dagini, isufar-agi-nneɣ ad nexdem, les fruits-agi-ni, ad nexdem lḥem leḥlu. Ha-t-an, sɛiɣ akk ciṭuḥ ciṭuḥ seg-sen. Tura nɛeddi ad ten-nerr ad d-furen, bien sûr, slaleɣ-ten akk très très bien. Rriɣ-asen ciṭuḥ n lxelt. Tura ad ɛeddiɣ ad d-qisseɣ qbel lkil-nsen. Ha-t-an dagini yeffeɣ-iyi-d lkas lɛali. Donc, tura dagini, am iyi-d-yeffeɣ akkaki lkas, yerna yeffeɣ-d akkaki ciṭuḥ les fruits-agi-nneɣ sufella. Donc, ad xedmeɣ lkas bien bombé n sskeṛ. Qqimet yid-neɣ ad twalim. Ha-t-an amek i sen-xedmeɣ ar daxel n tseksut, wakka deg weḥd-sen, akkakini, parce que wakini, akken teẓram, ma nesdukkel-iten akk akkenni, ad d-yebru i waman-is d iberkanen. Après, ad sen-ibeddel akk la couleur i wikad akken nniḍen. Tura ad nɛeddi ad ten-nerr ad d-ifuṛ, ad d-fuṛen. Ha-t-an akka tettwalim sskeṛ, ččureɣ très très bien, yenɣel-d ciṭuḥ ar daxel-agi-ni, donc ad d-yezg swaswa kan. Tura ad xedmeɣ nnefṣ n lkas-agi-ni n waman, nnefṣ d aman n zzheṛ, u ad ten-smireɣ ar daxel-agi-ni. Ha-t-an, sɛiɣ nnefṣ n waman n zzheṛ. Ha-t-an xemmeɣ nnefṣ, u ad s-rnuɣ. Ha-t-an yeččuṛ, très bien. Tura ad t-nesmir akkakini, u ad s-d-rnuɣ ciṭuḥ, akken twalam, les fruits-nni-nneɣ ččuṛen lkas-nni bien bombé. Donc, ad sen-nexdem kif kif les mesures. Ha-t-an ad s-rnuɣ ciṭuḥ-nni izaden. Ha-ten-id les fruits-nni furen, uɣalen d ileqqaqen. Ad sen-nernu kan ciṭuḥ tiwwi. Dagini, sskeṛ-nni-nneɣ luked waman-nni, ahnid ad ttazgagen. Dakin rriɣ-as lɛud n lqerfa-nni, aɛekkaz-nni n lqerfa. Tura ad ten-ǧǧeɣ akkakini, ad t-ɣummeɣ, ad t-ǧǧeɣ waḥed 20 minutes, un quart d'heure, alamma yebda ay yettaẓay zur, mačči ay yettaẓay zur. Après, ad s-rreɣ les fruits-nni ar daxel. Dagini, tura nɛeddi ad nexdem lburek, wikka dagini d les feuilles-nni n ddyul. Dagini xemmeɣ lbaṭaṭa, leḥcic n ccerba, rniɣ-as la viande hachée. Ha-t-an, akka tettwalim, yuɣal yeṭṭef iman-is d azuran. Tura ad s-nesmir les fruits-nni ar daxel. Ha-t-an, tura rriɣ-as les fruits-nni ar daxel. Ad ten-neǧǧ akkagini waḥed 10 minutes, même pas, ad s-nessexsi, yewjed lḥem leḥlu-nneɣ. Dagini sɛiɣ lbaṭaṭa, gezmeɣ-tt akkakini d les frites. Après, ad s-rreɣ, sɛiɣ dagi la viande hachée, ad s-tt-smireɣ akka irkelli sufella. Après, dagini sɛiɣ lyaɣurt nature, luked snat tmellalin, luked ufermaj râpé. Qqimet yid-neɣ ad twalim. Ha-t-an, rwiɣ-t, rriɣ-as ciṭuḥ n leḥcic, tura ad t-smireɣ sufella-ines. Ha-t-an, le gratin-nni-nneɣ yewjed, tura ad t-nerr ɣer lfur.